pobi dwi'n prentis cymorth busnes yn yr adran amgylchedd am Gyngor Sir Gâr. Dwi hefyd yn llysgynhad newydd ar gyfer y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, a dwi'n mynd i bod yn llysgynhad ar gyfer prentisiaethau trwy gyfrwng y Gymraeg. Pwrpas y fideo heddi yw i dangos a rannu efo chi y fathau o cyfleoedd dwi wedi derbyn fel siaradwr Cymraeg a fel rhywun sydd yn cwblhau fy prentisiaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Poppy Evans, Apprentice Carmarthenshire Business. I'm currently undertaking an NVQ Level 4 in Business Administration. Ar ôl gorffen lefelau A, fy nychus i prifysgol i astudio tuag at gradd yn y gyfraith, ond anffodus des i bant o prifysgol heb y gradd, felly oedd e'n hanfodol i fi edrych mewn i llwybrau gyrfa heb y gradd. Roeddwn i wedi gweld faint mor buddiol oedd wedi bod i ffrindiau, a felly dyna oedd y reswm dros fi'n dewis prentisiaeth. It involves carrying out various administrative duties such as organising and assisting with the delivery of meetings, internal and external events. I also conduct minute taking in various meetings. I also enjoy and find beneficial the opportunity to represent my colleagues within various champion roles for health and well-being and the Welsh language. That's a part of the role that I really enjoy. Fel ydych chi'n gweld, fel siaradwr Cymraeg a fel rhywun sydd wedi dewis cwblhau fy prentisiaeth trwy y gyfrwng Gymraeg, rwyf wedi derbyn cyfleoedd i hyrwyddo y cynllun prentisiaeth a hefyd i cymryd rhan yn fideos hyfforddiant a hyrwyddo sydd hefyd wedi cymryd rhan o fewn fy adran a o fewn y cyngor. Yn y fideo nesaf, gwelwch chi fi yn ffilmio efo tîm marchnata Gyngor Sir Gâr yn hyrwyddo cyfleon ar leoliad oedd i gael o fewn y cyngor o achos y pandemig Covid. Fi yma heddi efo tîm marchnata Gyngor Sir Gâr yn ffilmio fideo hyfforddiant ar gyfer ein gwasanaeth glanhawyr a ein tîm glanhawyr. Rydyn ni yma yn y hael heddi yn ffilmo y fideo dwyieithog ar gyfer ein staff. Nicely done. You get that jacket on. you always laugh. Oh, and go for it. Yn falch i bod yn rhan o tîm Sir Gâr. Felly, fel byddwch yn weld, ges i llawer o hwyl yn ffilmio efo'r tîm marchnata yn hyrwyddo y cynllun yma. Felly, dwi'n gobeithio mae'r fideo yma wedi rhoi blas i chi o beth mae fel i fod yn prentis Cymraeg a beth mae fel i cwblhau prentisiaeth chi trwy'r gyfrwng Gymraeg. Y fath o'r cyfleoedd mae cwblhau prentisiaeth trwy'r gyfrwng Cymraeg yn rhoi i chi, yn enwedig y cyfleoedd i datblygu sgiliau newydd, cyfathrebu gyda pobl newydd, wahanol, ennill profiadau cyffroes proffesiynol. Fi wedi ennill cyfleoedd i marchnata, datblygu sgiliau marchnata fi, cael y profiad cyffroes o ffilmo trwy'r gyfrwng Gymraeg ac yn dwyieithog, a cysylltu a cyfathrebu gyda cysylltiadau newydd o fewn y tîm marchnata. So oedd y profiad yna yn buddiol iawn i fi o fewn y lle gwaith. Byddai'n dilyn lan y fideos yma gyda fideos newydd sydd hefyd yn hyrwyddo y cyfleoedd mae prentisiaethau yn derbyn o fewn y lle gwaith, a yn sicr y cyfleoedd mae prentis Cymraeg a pobl sy'n cwblhau prentisiaethau yn y Cymraeg yn ennill. Bydd fideo nesaf fi yn canolbwyntio a sut fath o profiad dwi wedi cael yn gweithio o adref, achos dyn ni gyd, os dyn ni'n gweithio mewn swyddle, wedi cael annog i gweithio o gytre os mae'n posib oherwydd y sefyllfa Covid. Felly, dwi'n mynd i wneud fach o fideo yn dangos i chi fi yn datblygu swyddfa gwaith o adref a sut fath o hwyl dwi wedi cael gyda hwnna. Felly, tyra am nawr a diolch am sbïo ar y fideo yma.